Asla kızım. Halime. Kardeşim. Nasıl oldu? Kim yaptı bunu? Bilmiyoruz kızım. Evladım bulamadık da. Kaygılanmayasın. Bulacağız hayvanı. Ertuğrul Bey'imizi bulacağız. Her yeri didik aradık. Bakılmadık kuş yuvası, karınca yuvası dahi bırakmadık. Hiçbir iz yoktur. Kimsenin ne eli ne de gücü Ertuğrul Bey'imize uzanmaya yeter. Onu bulacağız Halime. Alplerimin hepsi onu arayacaklar. Onu bulacağız. Allah razı olsun aslan. Göktuğ, askerlere söyle, Ertuğrul Bey'i arayan Alplere katılsınlar. Uç beyimiz bulunmadan kimse dönmesin. Emredersiniz Emir Hazretleri. Meseleyi işitir işitmez hemen geldim. Hekimimi de yaralılarınıza baksın diye obanıza gönderdim. Askerlerim de Ertuğrul Bey bulunana kadar gece gündüz aramaya devam edecek. Bu işi yapanların Ertuğrul Bey'i götürmüş olmalarından korkarım Emir Hazretleri. Devletimiz de ben de sonuna kadar yanınızdayız. Müsterih olasınız. Allah senden razı olsun. Askerlerim burada Ertuğrul Bey'i ararken ben de bizatihi gidip bu işe dahil olanları sorgulayacağım. Her kim ki bu işe yeltenmiş, onu bulmak benim boynumun borcu olsun. Dündar Bey'im. Ertuğrul Bey'in zırhını bulduk. Ama Ertuğrul Bey etrafta yoktu. Abi. Ertuğrul! Kurban oldum! Ertuğrul! Ah!